Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan ang Mary at taga Ilocos Sur, nga agnanaed itan dito'y syudad ti Baguio. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin akalugarak dito'y kaagaman apari Cagayan Valley. Naragsak a piyesta ti patron mi San Isidro Labrador from Nestor Cuse Alamo ti kaagaman apari West, apari Cagayan Valley. Albert Marquez, Fergie Villanueva ken Fred Nares, kastamot ni Abby James Manangan ti Tabuk Kalinga from Jamea, Kakal. Shout out ti Kakal ken Perez family di Tadaki Talag Kabagan, kanibaket ko Mary Joy Kakal, ken dagiti mapan Aglap City Tabaco di Tadaki Talag Kabagan. Shout out kada Mary Jane Pigaw, Mary Nordican, Corazon Balaan, ken Angelo Asitura Concepcion. Rivera Bautista Lagmay ken Pascual family di Tamino Sikwan Mantakdang, San Quintin Pangasinan, ken Gutierrez family dito'y Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Takang ken Valdez family dito'y Kalinawan Norte ken Passion family dita Andarayan from Mary Jane Takang. Guerrero Lagadon Dombrique ken Enrico family, Altea Brittany Nicole, Mr. and Mrs. Roberto Dombrique from Mary Grace Enrico ti Jeddah, Saudi Arabia. Shout out kada Yatsky KZ, May Aquino, May Pena, Madeline Ballesteros Milo, Ayla May Joan, Gian Alea Fake and Joselito Galapon di Tajadi, Nueva Vizcaya
from Ana Delfin di Singapore. Nanay Remedios, Tatay Romeo kan kakabsat ko di Taagu Ula Union. Kastamat ni husband ko Arvieb dito'y Montalban Rodriguez Rizal from Cute General. Inang kan kakabsat ko di Katabayungan Kabagan Isabela from Evelyn Bautista ti Italy. Bakit ko ani Leia Lagrana, anak ko ada Kirby, Angelea, Isabel, Erich kan manang ko Lydia dito'y Sawat Tagudin Ilocos Sur from Angelino. Christine Joylyn Kilang, Shailene Lopez kan Adonis Kilang from Tapa ti San Mariano, Isabela. Mindo kan Taberna family tita dan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Shout out pa kanila kay ko Georgie Marpolanco from Vilma Polanco ti Cyprus. Kastamat kada Helena Soliva kan Jaime Rodriguez. Intay nga roden ituloy nga ibasa ti surat ni Mary. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Mary, taga Ilocos Sur, ngam agnanaed akon dito'y Baguio City, manipod na kiasawa ak. At datalo nga anak ko manang. Kanayon amang mangag ko daytoy a drama, idi addaak pailaeng iti lugar mi. Tapagaayat adengdenggan dagiti kapamilya ken kalugarak. Taradyo ti kang runaan apagliwliwaan mi idi iti lugar mi. Adu kadagiti kalugarak idi ti maladingitan kat karaman akmet ditan idi saanan amang ganday toy iti radyo. Naimbaglaangan manang tanasarakak ti YouTube channel yo nga isuitan ti pagdengdenggak. Naawis akmet amang ipatulod iti pakasaritaak barang mapili ang maidrama. Takayat kumat ang maibinglay kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Naimbag ta simbangput kan Mary. Ala, ingkag palisen tamangan tayon. Nakaluto akon. Nasapa kayon sa asimang petito. Awan overtime yung iti trabaho? Awan. Nairing pas mi amin na trabaho mi, iso asaan kami ang nag-overtime. Tito, masapon pa nun ngagbayad aki di pagadalan. Kastoy gayam at talaga no graduating ka. Nagadupay la ababayadan. Siyempre, nang runa kat adda ka iti private school. Ngam sana bale, tagturpos ka niti high school. Agkolehiyo kanton. Kadig agdanag, adda nakasagana apagbayad mo. Agyaman ak tito. Sana bale tumulong ak inton bakasyon. Manggedak. Anya? Mangged ka, kunam? Wan tito, nakasarita ko ni Manang Nati. Mapanak tumulong aglako iti grocerya na kabayatan ti bakasyon. Are you sure? Rumbang ko mga aginanaka pa, Mary. Okay laang tito. Tapno damot maurnong ko apag kolehiyo. Mababainak nga minan kan ka. Sipod nagadalak. Sikan tinang supsuporta kanya. Asino ko mga rutinam na matumulong kan ka. Kat sipod na yanak ka. Siya kun tinang tagtagibi kan ka. Isongarod nga gyamyaman ako na tito. Di kagdanag. Apaman ang makaturpo sa kiti kolehiyo. Siyak tumat ti tumulong kan ka. Di mo panunutan dayta. Kabsat ko ti inam. Kasla anak kamutan. Malan, ingkag palisen tapno makapangantayon ton. Simangpat ka din ni Mary. Wen manang, nagpeles. Ay wen, nakaluto akon, mangantay ton.
Ayan ni Manong. Adda di talikod, adda bitar tarimaanan na. San abale tadanda ni malpasan. Sige nga Rod, tadikat bumaaw ti inlotok. Ay na, nagdakkel agin awa mi ka ni Manong mo. Manipod nagsubli ka nagtrabaho dito lugar tayo. Saan akas ide napadakkel mo ni Mary kat napan ka nagtrabaho iji Manila. Saan abale taadaak manan dito'y manang. Siya kundi makaamo ka ni Mary. Kasmat lang iti sigod. Ngamnas ka nga agurnong kamot para iti bagim. Narigat ti awan urnong na, sapay awan pamilyam. Kat da kayo ngay apamilyak, di da kayo ti pangipaayak iti amin apagbamban nugak. Huston ti panang papaadal mo ka ni Mary. Dakal atulong day jayan kada kami ka ni Manong mo. Di kay agdanag manang, ta aging gay ti kabaalak, tulungak ti kaanakak. Kaslamot anak kon, iso nga ipaay ko ti amin na kasapulan na aging gat kabaalak. Ay, agyaman nakading ko. Makaamunton ni Mary nga agsubadken ka. Ay naman na, awan kanyak dayta. Basta makita ka na saya ato ti pagtungpalan ti kaanakak, ay, naragsakak tumeten. Feeling beautiful ever. Danin graduation ti anak ta bakay? Lakay. Nabayadan na mo't amin nga obligasyon na iti pagadalan. Nang ted ni Tito Paul na iti pagbayad na. Ay na, nagsaya at atalaga ni Paul akabsat mo. Isu tinang paadal kan ni Mary, manipod iday, aging gaitang agtorpuson iti high school. Isu nga rod, akan ayon abilinak ni Mary. Nga sa isaya aton na ti panagadal na. Tapno adamot gunggo na ti ulitag na mang papaadal ken kuana. Rumbang laeng abakit. Ta isagot nanto ken ni ulitag na ti diploma na. Isagot nanto kano kada tayo amen. Gapo iti panarabay tayo ken kuana. Kastaya. Ay na, nagasat ti anak ta. Ta adda ti ulitag na akas ken ni Paul. Nasingpot na di aburid kyaw bakit? Nga ure kas jay ti kinataon na. Ano pa'y tinatultulungan na. Nang runa dagiti umasidagkan kwa na akakabagyan niyaw. Naku namon lakay, saan anaimot ni Paul? Aging nga damay tulong na, di na pulos paayan ti umasidagkan kwa na. Wan nga raw. Ay wan bakit? Isuntulaan ti paulyan ta iti stage no graduar ni Mary. Sigurado ang maragsakan unay da jay. Ay wan. Sige, taibagak da ita iti anak ta. Kablaawan ka, Mary. Nakaturpos ka ni ti high school. Sagot ko kada kayo dahito apa nagturpos ko tito. Nang runakan ka anang supsuporta iti panagadal ko. Ay na, parang sakan unay kaanakan. Ag-college kanton. Agtrabaho akita bakasyon tito. Iso pa di maurnong ko para inton enrollment. Adaken ka dayta. Ngam di ka agdanag, ta ituloy ka suportaran. Ay, wan gayam, ada napintas nga ipadamag ko ka. Diyak pa imbagbaga daytoy kada kayo, tadyak sigurado no matuloy.
Anya day ta, tito? Nag-apply kami iti gayem ko iti trabaho iti Taiwan. Kat napagasatan kami mutsika. Or urayan mi lang ti awag ti agency ang nag-applyan mi no kaano ti flight mi. Anya? Aga-abroad ka, tito? Yes. Takayat ko makaturpos ka iti college. Kantap no makatulong akpay kadananang kantatang mo. Ala, nalabos samot day tan nga aramidam, tito. Masapol pa yung aga-abroad ka para kada kami. Katuan tap no maadal mo taan niya manakayat mo a kurso. Kan may sa, kayat ko ti makaurnong, tap no adan to pag negosyo, inton kayat kun ti ag for good dito Pilipinas. Ay, sigurado ang maikawa kami tuunay na awan kan, tito. Kailiw kan tuunay. Ay na, kaanakan, kasta akmutlaeng. Ang masapol nga aramidak da ito'y tapno matungpal ko ti karikan ka. Basta ikarim kanyak nga agturpos kay ti koleyo. Saan ka pa'y makias-asawa? Wan, tito, ikarik agturpusak iti kolehiyo para kan ka, kan para kadananang kan tatang. Ni Tito Paul kat buridag akabsat ni nanang ko manang Emmy. May sa abaian. Ngam uray kasta ti kinatao ti ulitag ko, ipanpanakkel ko unay, gapo iti kinasingpet na kada kami akapamilyana. Ni Tito Paul tinang paadal kanyak manipod elementarya agingga itinagturpusak iti high school. Nalidayanak idi nagpakada nga agabroad, gaputa sigurado ang maikawa kaminto iti kaawan na. Ngam iti may sa abanda, maragsakan akmet, gaputa amok asumaya at ton tibiyag ni Tito. Kat saan ton amarigatan unay amangged, tapno masuportara na laeng ti panagadal ko. Kalpasan laeng ti dua alawas manipod nagpakada kanyak ti ulitag ko, agflighten ni Tito Paul, manang Emmy. Mary, masapul nga agluwasa kita na mapan iji airport, tainton bigatan ti flight ko. Sikan di makamu kadananang mo, ha? Di mo baybayan idawan? Wan, tito, di kagdanag, siyak ti makamu kadakwada. Aganad kay ti papanam, tito, kan kanayon kanto nga umawag kada kami. Wan, di kagdanag. Panunutom kit din anaimbag no anya akurso ti alaem. Kano sa dino ti kahit mapaginrolan iti college. Wan, tito, pakaamuan kanto adagos. Rumbang laeng tapno maipatulod ko ti kasapulam. Di mo nariribukan dananang mo, tasyakon ti makamoy ti amin. Agyaman ak, tito. Namnamaam nga igaad ko ti agadal, tapno saan amasayang amin nga itultulong mo kanyak. Dapat lang. Ta saan mo da para kanyak dayta? Amumet nga awan ti sanikwami nga ipatawid mi kan ka. Daytoy laang ti maipatawid mi. Ti makaturpos kay ti panagadal mo, tapno madanon mo to ano maragpat mo tinapintas sa masakbayam. Agyaman ak, tito. Bastaan nadam ti bagim ijay, adayo kami kan ka. Di ka agdanag. Taagan na da kakanayon para kada kayo.
numero lang tagparparang dito cellphone ko. Sino nga tada ito eh? Batak langan tap na maamuak. Hello? Hello, Mary. Ni Tito Paul da itoy. Ha? Tito Paul? Nakasangpot kami dito Taiwan. Ada kami dito pagnaidan mi, ngayon dito pagtrabahuan mi. Nasaya at mat, tasi kakaradkad kayo anakadanon dita, Tito. Mayat ka di matla ti pagyanan nyo dita. Amangan mo't no saan amayan nato papagyanan akas kadagiti madamdamag mi dito Pilipinas. Ay na, di ka agdanag. Tamayat dito pagnaidan mi. Kat sigumpay kadagiti Pinoy anadanon mi ditoy. Napintas ka no ti kumpanya pagtrabahuan mi. Ay na, agyaman tayo iti Diyos dito. Tanasayati ka sa saad mo dita. Pakibagam tulagan kadamanang amayat dito ayan ko. Di ka agdanag. Ado ti Pinoy ditoy, iso sa anak to amay kawa, kan adatay gayim ko akadwa ka nagkapu dita Pilipinas. Wan Tito, aganad ka dita Oray da kayo. Agan-anad kayo dita sige nga ro, ta umawag ak tumanen. Bye! Bye, Tito! Ay na, agyaman iti Diyos ta nasaya at gayam ti kasasaad ni Bayaw Paul ijay Taiwan. Wala kay, kasta ti inyawag na ni Mary nga anak ta. Mayat ka no ijay pagtrabahuan da. Sigon ka dagiti Pinoy anadanon da nga agtrab-trabaho ijay. Nasaya at nga raud. No apay nga minakinayat na payla ang tinagabrawd kat mayat mutan ti trabaho na ditawi. Ay nalakay, ti kunanak ano ka ni Mary, kayat na ti makaurnong iti pagnegosyo nanto ditoy, inton kayat nanti agpurgod ditoy lugar tayo. Kasta aya. Ay kat nasaya at mut nga rod ano kasta. Tapno saan ni agbayag ijay, katagawid tumot lang ditaw apaman na makaurnaw. Nay, di mo liwayan na bilinan di anak ta asay saya atin na ti panaghadal na. Tapno saan amasayang ti sakripisyo di ulitag na. Ay na, kasta mismo ti imbagak ka ni Mary. Kat kuna nangawan ka no ti rumba nga pagdanagan tayo. Tatalaga nga aramidan na ti amin tapno makaturpos. Nang runa kat amo na kano nga imadayo di ulitag na, tapno masuportaran ti panagadal na. Kat apaman kano ang makaturpaos, isunto kanon ti agtrabaho para kada tayo kada ulitag na apol. Hello, Tito. Naimbagta na kaawag ka. Kumusta ka ditan? Kasi disigod, okay kami mat ditoy. Uwang gayam, aday padamag ko kan ka, iso ngay mawag ha. Ha? Anya day ta, Tito? Siguradom lang ang maragsakan kami iti padamag mo. Ay na, sigurado ang maragsakan kayo. Malpasan ti kontrata kintun sumaro na bulan. Agrenew at agbakasyon na pa'y dita Pilipinas. Agpaiso, Tito?
Kunakon kat. Amo kag bakasyon kan tito. Ay na, maragragsakan ak unay. Si Kanton ti mangipadamag kadamanang. Ay na, magagara na nga ruda na makadaanon dita, takailiw kayo unay yan. Uray da kami mo tito. Agasam nga iti mano atawan adida ka nakita. Talaga magagaran kami na makakita kan ka. Sana bali, Mary. Taumadanin. Urayan mi ti idadatang mo dito Pilipinas, tito. Nanang, imawag ni Tito Paul. Kat amo yun o niya timpadamag na? Anya nga ay anak ko. Agbakasyon ka nun ni Tito Paul. Malpas ka nun ti kontrata na nanang. Ha? Ay nukasta, agawi doon. Saanan nga agsubli pa ijay Taiwan? Agsubli pa'y nanang. Ngamsakbay ang mairugi manon ti baro a kontrata na. Agbakasyon pa'y kano. Ay, kunaklakit din o iti panagawid na kat saanan nga agsubli pa ija abroad. Agrin nyo kanupay nanang. Sana bale, tamakita tayo manan ni Tito. Ay na, magagaran ako na makakita ka ni Tito, nanang. Uray siyakmat anak ko. Mailiwak mo't unayan ka ni Paul. Sana bale nanang, tanapardas lang aglabas ti aldaw. Kitaan nyo. Di tayo mapupuutan. Ngam nalpas gaya man ti umuna a kontrata ni Tito Paul. Ita, makabakasyonan. Naskan nga rod ama asikaso di kwarto na. Masapul abadalusan ana imbag. Inton awan klasem, tulungan nakto nga agdalos anak kawan. Di ka agdanagdanang, siyakton ti makam mo. Kabalakon nga aramidan dayta. Saan kayon nga agbannog pay? Naala, agyaman nak nga rod anak ko. Kasta unay aragsak mi, idiim pa kaamo ni Tito Paul amalpasan ti kontrata naman ng Emmy. Katsakbay nga agrinyo manan, agbakasyon pa'y dito Pilipinas. Kasla na iliwan kami unay, gaputa umuna day di agundaway, anayadayo kada kami ni Tito Paul. Nang runa kanyak nga imbilang nan nga anak na. Manipod ngamin naka-abroad ni Tito, di napulos na liwayan nga impa ay amin akasapulan mi dito Pilipinas, nang runa unay dagiti kasapulak iti pagadalan. Insagana mi nga rod ti amin dito Pilipinas, kat urayan milaangan ti aldaw nga idadateng ti ulitag ko, ididimteng ti pagteng asaan apulos anapakadaan ti asinuman. Bulan ti Marso, tawan 2020 idi, manang Emmy. Anak ko, apay, anya ti mapaspasamak. Nakabutbutang ti damag iti radyo kan iti telebisyon. Ada ka no agraira sakit tatang. COVID ka no. Kat ado ka nun ti pimusay, gapo iti dayta sakit. Anya? Ura iti sabali apagilyan tatang. Kastamot ti damag. Ay, Diyos ko. Ay kat kasano nga ruden ngay anak ko. Ay na, madandanagan ak tunggal mangmangag ko dayta adamag. Basta, di tayo liwayan ti agdangag iti damag nanang. Kan umabalin, saan kayo pala ang arumrumwar? Nang runa kada kayo, tatang. Nakabutbutang ngamin at talaga ti agraira sakit.
Kasla ka no nga min ordinaryo apanateng ken uyak laang ti sintomas na ngem makapatay mo't gayam. Ay sos, masapol nga ron nga agad tayo anak kao. Nangrunakan ka at agad adal ka. Didak pagdanagan, agad nada ka kanayon. Ay, kasano nga tamotan ijayan da Tito Paul nanang. Sapay umadanin ti panagawid na. Nay, un nga agpayso bakit? Saan ka di pa'y nga imawag, anak ko? Saan pa'y nga rod nanang? Ang mga nobisi mo't. Urayak nga rod ti awag na. Tatang, nakaroon ti agraira sakit. Adanda mag-amalakdown tayo kano. Gaputa, naibilangan a pandemya ti agraira sakit. Nay, anya nga iti kayat asawon na ita anak ka. No lockdown ko nada, awan ti mapalubusan a rumwar. Uray trabaho ken pagadalan, awan ti sumrek. Kasta ka day. Sapay awan ti libon tayo diti balay. Masapul nga ron nga gatang tayon kadagiti kasapulan tayo sakbay day ta lockdown akon kunada. Siya kun ti mapanagatang tatang. Agtalinaad kayo laangan kaninanang diti balay. Saan kayo arumrumwar? Ado pa'y ti bagas tayo dita. Dagiti laangan da dumakasapulan ti gatangak. Dagitay saan analaka maperdi. Kas kumaiti delata. Ala sige. Makaammo kan meray. Hanggang niulitag mo ngay apaul, imawag ka din. Kumusta mo't nga tan, iti abroad? Ang mga no umawag tumatlaang tatang. Nang runa no maamuan na, amalakdown tayo. Hello, Tito? Hello, Mary. Nasaya tayo mawag ka, Tito. Kumusta kayo dita? Ay na, ag dinamagan ang malakdown kami dito eh. Delikado nga mindagraira sakit a COVID. Iso nga ganad kayo dita, nang runa dananang mo. Damag ko ang malakdown kayo mo't dita Pilipinas. Taadugaya mo tinakaptan iti sakit a COVID. Uwan, Tito. Iso ang naggatang akon kadagiti masapsapol diti balay. Tapno no matuloy ti lockdown, saan kami nga agproblema kadananang. Nasayaat nga rod no kasta. Kan may sapay arason, iso nga imawagak. Takayat ko nga ipakaamo ajak matuloy nga agawid. Linaptan da kami. Ang nakasarita min di employer mi, kat saan kami kanong agdanag. Tagtrabaho kami latta. Iso ang nag-renew ako niti kontratak. Kasta ka di, Tito? Ay, talaga nga ado ti maiparit. Gapoy ti day ti a pandemya. Basta ganad ka dita Madanagan nga min ni nanang. Iso talaga nga ururayan mi ti awag mo. Ibagam adinak pagdanagan. Da kayo da ganad dita. Di mo ida parparwaran manipot ita. Kandi kay pagaw-awat iti sa nga ili. Talaga delikado da iti a virus. Wan, Tito. Sige, umawag ak tumanan numawaya anak. Aganat kayo dita. Bye! Bye, Tito! Ay, agyaman nak. Nakasaritak mo't laangan ti ulitag ko. Nanang, imawagan ni Tito Paul. Ay na, agyam anak. Kumusta nga ikanuti kasasaad na ijay? Imbagam ko mga aganad anak ko.
Ay, nakabutbutang daytoy a virus. Di kay ka nagdanag, nanang. Nasaya ati ka sa saad da ijay. Ngam, saan ka no ang makaawid? Taimparit da. Taamangan no ma-lockdown damot akas ka da tayo. Ay, nasaysaya at laangan no agyan pa'y laang ija anak ko. Delikado at talaga ti panawan. Nagrenew ka nun iti kontrata na, nanang. Kat agtultuloy ka no ti trabaho da. Iso aditay ka no pagdanagan. Ay, wan gayam, nanang. Di kay pala agawat iti bisita diti balay, ah. Kano mabalin, liklikan nyo ti makisarsarita iti ure asino. Di tayo ngamin amo no asino ti nakaptan ti virus. Nasaysaya at laangan di aganad tayo. Wan, anak ko. Ayan ni tatang. Napadlabiit iti ayanda kumpadre na apunsyo. Anya? Mapanda ka no alaan tay order na iti inuraga da kumpare na. Isupay ka no alaban tayo dito'y balay. Apay pala ang arimwar. Nakagatangak lang arudan kadag iti kasapulan tayo. Bay amlatan anak ko. Saan abalay tadi tamot ladaya ti ayanda kumpare na apunsyo. Saan ba't nga dayo? Wan ang delikado nga rod ti rumrumar ita. Ta saan tayo nga amuno asino dagiti nakaptan iti COVID. Iso asan arumbang basta-basta rumrumar kayo kanyi tatang. Delikado nga min, nanang. Nanang, lockdownan na talaga. Maiparitan ti rumwar. Uray dagiti agtrab-trabaho. Talaga delikado ka nun. Pandemic at talaga, nanang. Ay, Diyos ko. Ay, kasyan na kami, apo. Ay, kasanun nga dagiti agtrab-trabaho iti sa bali a lugar, anak ko. Day tarod ti problema, nanang. Awanan ti biyahe. Iso asandan ang makaawid ka dagiti luglugar da. Na-lockdown dan iti ayanda, nanang. Ay sos, kasanun nga itay asawa di anak ni Nanam Amarcia di talaod. Agkon construction kano iti Manila. Ay di pa ikat saan na makaawidan. Talaga saanan, nanang. Kalaat na iti anapasamak. Awanan ti mapalubusan nga agbiyahe kan rumwar. Ada ka no tulong nga ito ti barangay kada tayo. Relief goods para kadagiti lumugar. Ay, unay anday to anapasamak anak ko. Nagbakbak utakon. Ngam italaang amapasamak ti kastoy. Kat tinakabutbutan. Nalaka makaakar kan makapatay gayam day ta ako bed akong kunada. Wan, nanang. Ag face mask amin a tao. Kan tunggal aga po itirwar dagiti mapalubusan a rumwar, masapol nga i-disinfect da amin nga inusar da naga po itirwar. Kan agdigos da, sakbay a makilangan da kadagiti kabbalay da. Ha, kasta ka di anak ko. Wan, nanang, nang runa dagiti adda senior citizen a kabbalay da kan ububing. Iso da ngamin tinalaka a makaptan ti virus. Ay, nasaysaya at nga rood no agyantay latan dito'y balay, anak ko. Naimbaglaang ta nakagatang kan kadagiti kasapulan tayo dito'y balay. Sakbay ang nag-lockdown. Nasaysaya atan din nakasagana, nanang. Basta kararag tayo iti na Marso, ah. Asa apay kumata isalakan na tayo iti daytoy a pandemya. Ha? Nay, anya day dyan na nabtuog, anak ko. Diyak ka mo, nanang. Mabitla ang tayo nakitaan. Diyos ko! Tatang! Andiyan na pasama ka na kayo! Tatang!
Napalalo ti danag ko, apaman ang nakitak ti amak ang nakadasay iti swelo manang Emi. Agtigtigargar gapo iti nakaro abara na. Sakat agbulbuligaw-gaw pa'y dagiti matana. Uray ni nanang, kasta unay tilagaw na, apaman ang nakita na tilangan ni tatang. Dagos kami ang nagkidaw iti tulong kadagiti opisyal ti barangay, kan dagiti otoridad nga agbambantay iti lugar mi iti daydi akanito. Gapota kang itingitan ti pandemya idi, saan da kami a pinalubusan asimurot iti pannakaipan ni tatang iti ospital. Nabati kami iti inak iti balay, kat kalpasan ti sumagmamano nga oras, nagsubli dagiti otoridad, kat impakaamuda nga awanen daydi tatang, gapo tanakaptan iti COVID-19. Tipay nasakit manang, saan min ang nakita pa'y daydi tatang. Tagapo kadagiti paganurutan ang naipaulog idi. No saan ang makremate, maitabon adagos dagiti minatay, nga iso tinapasamak iti daydi tatang. Gaputawan mat asidag a krematori iti lugar mi ija Ilocos Sur. Dagos nga intabon dagiti otoridad daydi amak. Kat tilaangan kakaisuna apakalaglagipan mi. Kat titalo aladawan kan may sa video anaala babaan iti cellphone. Nakwarantin kami pa'y iti lasud ti 10 ket 4 nga aldaw manang. Tilaangan pagyamanan mi iti namarswa. Agpada kami a negative kaninanang iti swab test. Iso nga apaman analpas ti 10 ket 4 nga aldaw, kaya rigan mi tinawayawayaan. Ngam saan mi anasarungkaran adagos, tinangitanumanda iti daydi amak. Naurnos mi matlaangan ti tanem na kalpasan ti makatawan, idi medyo limmukayan ti sitwasyon. Tilaangan Diyos, kan tinasnaban akararag tinagbalin asadag mi nga agina kadagidi akanito. Iso nga aging gaita, makunak asadiwa pailaang ti saem nga intunda kada kami tinapasaran tayo a pandemya. Nimot Tito Paul, nakaawid laengan apaman ana ipalubosan ti flight dagiti eroplano. Katkas kada kami iti inak, nakarumatlaang tiladingit na, gapu iti kaawanan daydi tatang. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Mary. Mary, pagayam ko, mariknak ti saem arimusing iti barukong mo. Takinapudno na pagayam ko, napasarakmet ti kasta, gapu iti pandemya. Amok no kasano kasakit ti rumbang asarangten iti kasta akanito. Nang runa no tinapukaw, kat napatag-unay aparte ti biag tayo. Kaskan ka, ti matlaang Diyos, kan tinasnaban a panagkararag tinagbalin asadag mi asang kapamilya, idinapasaran mi ti kas itinapasaram. Daytoy laangan ti makunak, kat agyamanak no maadaptar mo. Panunutan nyo laangan nga agina, anaragsakan tinagawan nga ipatpatagyo, itidan na tinamarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo itipadas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi